temi am tali tatu famina pa lainga. E whatalo whatu le pa ia mano tatu awai nei tu rata iau. E talo whatu I mo ai masi fui o ainga. O pion whatu simai nei ta iau. Alo whatai tu awai e wafu le. Mon mawina o le. Sauninga whala ainga o tina pele. Ia kolei whale la au whanua o se puti. Fia whaelo atu lo I moa o reini tu mai pea. Wa o le te tai sauninga nei. Lalo te tai ngal matua inga e masi pui. Tamapa ho wau ia se uu te tua te. O le tatu Forrester, o le whakatai alemanu Grace Wenke. Le matatu ta piano o Natasha Whaarongo. O le tatu I inga amata. E maua lari tu rau se rau ua sumarono, whasa watu se rau ua sumarono. E awhi matale ala tau mawhai. Ma e atatu I inga amata. Ma wala watu le matwaloalo patua ia Janet Ahoy. Na te tausana inga le amule le patasi matatu. Tai. Amen.
that we know for surety that we will see our loved ones and our families after this life. We thank you for the plan of salvation and the knowledge that we have, and for the comfort that this truth brings to our hearts at this time. We pray for our families and for our friends, that we may be steadfast and immovable in our faith without fear. We pray that the testimonies and music that will be shared this day will help let the light that Sister Till illuminated in our lives shine throughout this service. Please grant us thy spirit to help comfort us in our grief and to help us find the peace that thou hast promised for us through the atoning sacrifice of thy Son. We love thee and we say these things in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Mole atila mapatai ele moina tato pese amata binga amata mole tukola mapatai pato ya China la hoi mole to sinyo la mole di patasi tato itaya mole sile fia tato awai o lo fa perto ina patasi atu kalami ole soninga pala inga mes ko soninga funeral service tina mes ko lo yai ya binga o include way tono tato kukalam posifia ole pangasuroma tato kukalam ole a peo tato no se musical number pa pensa nya ina granddaughter altina la inga eu ni ole vale ya mse ko hios na grandniece mai ale musical number le mai no granddaughter male grandniece ona tato ka fongala ia testimonies pa piontu ina mai e whanau a lo matua a mesi po i o grandchildren. Una atu taimi le musical number.
Mongono pasal mas. Ilo sopa iya, amat. Aneh saya, sarofu. Fapea ulah. Aku mai ol posu. Ya lo mas. Jadi mas ada lu tadi lu sangat. Cinco tutte lo trova le tutte massa ni tawe e ma lo asiali ai a fulinga la vai lo tutto lo vai ni juxina Leano fali cuma tutama ya tutu ya pola wita ifo ni meu te lo na te lo fia bilia tu lo pe bastu santus fia yo matina e faitus umai naro se meu no uta ya te fai samun man Anak tala ini wala bertala amat tatina te faya. Vai fai mo fi. Bu no so wala ia de stud man mai tangkan ya. Kese bawa ma mafta man Cina. Ada no situ mai ni po wai bai ngai mo mai mala tu bulu se sau. Tele mai ma mafta ma Cina si mai to Cina. Ile matu ama wei na matu tolua ila ama sai fai bai tolua ma o so o ru bai tai mina na matu tol o ina sama tak lor mawin ai ya itu langa ile manusia matu tina fo ile kalisia ile awak win ma wai vai ma malam le misi de po a bale la baba e watu simatina walu ma fa de boy ta mana bat e pe fa no le ya ma wai lu ne fa tu le fa ma lot boy i vai ma umala bole tala le Masina sa fa pianga au ina ma o tu na ko le sala le ma ya ele fa pianga lo so mes forza fa pianga ia ma lo ya o ma sala le lo fa pianga ma bo sa pa dia tam fa ye ma wa ho ya ya o ma na ba sa ya o ina ma Teloe umale asun ni ele mantola ulau dia. Wai ka umon batu maftana. Masih batu Cina. Ina wa fatasia cuma tu Cina matama ya tutu.
fua maloto ma si o so ludi ato le si la fia le si o matuto ma to e fua maloto ona ile masania I ona matu share ina le matina na sisi tangata e na matu tutolo o te matu ina la va ala tu ia sto ino tuto e pikisho matu tina ilan pasi o potolo ia whawhtai la veli la bea patu o le pasi ma e ili bea ia mai whawhtai fo e mo maani ni isa pai pai le ma whanu lo na tu sa matu nufu a wai ane pasi ana whelele ia tu ma o le fuane ma aloto ona matina she was everything to us. And having another male share her with us after so many years, I think, was a full of thousand apo, pea, yo thousand. It wasn't easy. Pea le ai whawhangtai le yo mertemine. But tutua awe te pole o maa lofa ia te oi. It was earned over the years. Mata lofa te le ia te oi. Le ise me te pole ai. O oi foi o lesi mata ma. Anua ia wa yeina i utu wha. Si o tu finia ma si o uso pena. Ia, o le mea moni ai. Pe e whai e paena ia pe pe ia tōrua. Ai tausi ea. Ma ruri. Ia taimina la whatua whakasenas fitu o i bala. Fitu man bala. Sena fitu o i bala I pe sena. Wawe ia ona tu lei ma o ma si o uso le o ruri. Whataitai le whaina o mea i o tamaiti baby sita. Ole manga wena ma ruri e whai ia e usu ia tama i matina e whenga wena taimile wai I atinu ma ko Jack I bainua. E usu whaina I e tai au e awel kiliwa. Ia whatua mawa aia ia I le po te wai. O isi pai taimi e o le wiki e. Ia o nga o mururi e. Tamatina. Whaitanga mea umana awa o ngai a matina. And I think wa o ngai a it's basically groomed myself and hopefully Rudy ia mana matai I le whaino whi au I e le whaamaseranga po whi au patino tama ma whi au patino teini. And it's through ia o matina. And for that, I think I am, for me, personally grateful. Nothing is impossible for me because of her. So I say, I can go on, but I've written a letter to my mom. So I'm writing her a letter, and I'm going to give to her as my first letter after this life. Dear Mom, so every day now is a day without you. We haven't done enough. Or say thank you enough. Or say we love you enough. But we know you've tried so hard to continue living so that you can be with us. So just so that our selfish want to still have you with us is met. But we know the pain you had was just too much. Mom,
We are forever thankful for being our mom. You taught us every valuable lessons about life that has made each of us who we are. We are strong, loving, forgiving when we are ready, just like you. Family values, respect, honest, to appreciate the simplest things in life. It's because of you. We did not have the luxury of this world, but we had you. And no material value of this world can ever measure that. And please, thank God for giving us you as our mother on earth. You are a hustler, a damn good one, a fighter, and I mean literally a fighter. And we are the end product of your hard work. Mom, I could spend hours, days, writing to you, but they only gave me 2 minutes. So to do so, as your flight has already boarded and waiting for you. Thank you, Mom, for everything. I am sorry for the many times I have made you cry, for the many times I have made you sorry first before I do, for the many times I have made you wait, Grandma and Mama, to my kids. And for being a perfect mother-in-law to my wife. Mom, Polani is at uni. Michael is getting on well with his year 1 at school. And Ezra in his year 13. Please continue to be our guardian angel and watch over us all. I love you so much, Mom. Your eldest son, Sopo. And I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Ia, o te loa le wale so o men mea uni tama, a reo so o men mea uni teine. E lua I tua inga mea uni. Mea uni tama le la mea ia rudi, mea uni Afrika. Ana mea uni le mea uni e tangatani, mea uni Amerika. Ia. E nā o umana whatarofa le tuanga ni tua, le ata o le sā. I lo to pa ia mo lo to wa. Go mo le lo fasina fia e mese lava le mamalo la pa ia. E la tita mate ko ai lo ni tangata. Ya, fai lo ati lo ngoa. O isa na le lo pia fale ata. Le popea Rosana te o tuitwa. Welo le tolu e le whanau e matua le tuangane le o maatu lo na lua le si tuangane ia ai no na tolu ai a su tolu o mati o tai au e le o se tai au e tato te whitangisi ai whai mai tu spa ia lua lava aso tāua le o lamo le tangata o le aso na whanau mai nei, ma le aso e te oti ai. Ale, aso tā ua la waria. O te le tangi whapea,
o fia wa lotina le ai. O te tangi ono le mafutanga i le leila lani, le tu mau o tatou ia. Pe ona oina i tatou ia o matala le. E whamawhawa aina. Pe tai ane ma, o leo wa ea, ia o te rei no po te whamawhawa. O na wa esen mea o so ia ele pa o tawa le a. O na tō alofa mo le pōna. Fia mafuta o ea, pe tai. Ua wagana e sona. O le matatina, pe ana tā ua tuanga, o te re kupina tala tuanga le tuanga le mua. O le matatina, e moni mau o uso mo tuanga le la tala le la whai. Pia tui lo tina, le matatina, o matau tai tōrua. A ese mea o e mana o ai lo tina e ia te a. O na vili atu la ia lea. Tui basa. Se te muso te whai atu te inea ne nanga pi paha ia no ne maa. Ia o te whai atu e te oi. A re whai o te whalo. O le a whai na mea mana o e lo tina ia Jerry. Oso po. Ea tau. E le vili sa o ia Jerry. Nanga no whalo mo ia whime. O te vili a sa lote. E le lei a sa lote. Tani fia mai. Al tamane mo mua ki ia. Me ka ika whako a mai se mea. E o foi la ia nina ma enga ma rei ma na whanu whai mai no o le lei o rei sa rei tala noa mai a te au al kenga no whango pe al kengi whaere le la ngofo e Amerika e se asa ko kara me kia wala au foi leia sa o oe ma lokta ma o lo alofa ia nanga ke no le ote al teine no nina o le ote ia o ai ata tu e ote ia wai le tu whalo mo matou ote ia aso so na ina o matou atu e mana whanau i o i le awa uli matou nofo la wai lau di o fia suise waiga ia ma matou atu no mau te asi atu e o i nuna matua ina tau no atu e mua lau whawheloa ai le tanu o whatu no mau na me tangi, ia rama koe ola na ngā wekangi e kere fia ia mā kono kuku mai. Me de ai, o fia o ai a kuku mai ki fia pēr me kanaka. O whek, e rei in kanaka mo fol kako whare. Me te de ai fia sui fo in kanaka ki fia kala kuai mo tiki no. Anyways, nofo la wala ia lea, o wai watu i numat whare le uso ia na whanua. Tanu noa. Wala o leno ina, o leo whaile o te long tua. Sawe vai a wea whika kala nunga i angwhunga, a wane whire mu i waina. Rau saura la ia lero whai atu. Mam, na matu o, na ngani mau mako, i o lele Facebook whakakau, mi e whapena. Whawai, lu, sawe fō me no, mai pai kasi me no kiwa. Liro i manatu. Ono tue pa i le rotiri. A ono o mawa pe i hane. I ora. Ia, o te nofo la wala ni ia whea mai na mauso la iti. I manu matua. Ia, mātou te aita manene mai la matau singa se mātou ti nā mana i utu mangane matua. Ia, pātasi nā ura matua. Ia ana i utu la iti mantama la ina. Tai te o te mai rau tau singa rofa no mātou tina. O le mātou tina, o le mātou ane nei lava. Wa e laki lava no mātou tina. Li tama. Wa e laki, wa e bau wasi to arua au le nei. Leo wa e wa iPad whanau au le nei, le nei. O le si mea leo au te rei rofa na rei ngano. O lo tina. O te rei roina. Sa o manatu wha maurunga la wau e lo vā maro to au. E rei noa lo to au ni o mea sa whai aso ia o a oma. Pei tai ane, o te i lawa i si aso o a wha besi manu toi ina. Ma te maro, lo me kiki a pasi.
Wai no e o ke pas. E a whakara me aro ki gai te ato. Vau. Whawhitai lava wai a rua i te māloa o te roti te pas. Ia. O uso tua mane o tina. Mauna ainga. Extended families or cousins. E maire upu. I tala se tasi whainga mo saire. O le teinga muna mo sa pari la ue muna samu inga o le. Whenai o alwa lo whenai mananga wa se le si tamaitai i lana o. Tanga o tiron maitai lea bō mutu. Bō le mutu e le eise mafua amata ua. No i whaloi lalo, tangi lor maitai le bō le mutu. No i whaloi lalo, matusi i le uneone. O le aso le nei, sa po ina ai lo mutu e na uo. Sa vali. Tau manemo mai tai le sa po ala na uo. Tango te loa si te ila na uo lea sa ia po ina mo le mutu. I le sefe mai, whai mai lola na uo. Ai se ai meu e sefe ina ai la uo, ai sa uo, anga le ana ia te oi. Ai puno le teine, tusi na loi luma le papa. O le aso le nei, sa anga le nei mai ai la uo i te a, mai e whaasau ino lo uo. O le wingo lo tala, usom tua mani o lo tina. O te lo tu. E lo toma losi. Mai le fefe fo isi tamata. O ana ni se se lo tina. E la o tō waftaro. Ani wese ia o tō umo la o fia otu otu. Whamoro moli. O tō tusi e o leone. I le angot da. E sau le sami. O te fia ese ai. Vai watu ai o sami le angot se. Ni lei. Ni me o asa fai e tina o si o tato ai. E tusi fo le papa o tu. Tusi le papa. E ui na mai na patiu. E tu mo pe na pe na de fai na wes. No no be nei de nei tu na. O te o. Lo iso tu fa tai ya baby. O lo fai. Ya man. Yo. O matua lo baby ya ala ya baby ya. Ya e fa pele fo ya no tu mo tu i. Yo o ya matu te tu. Se fana e sta topes. Amon mo le ale fo fitalai mal sui fo fitalai. Se fai pese o fa tote se fana. E ele fai ma tu mon ma. Yep. Number 1, number 2, number 3, my someone more. Forgiveness for my sins.
We love you, Mama. When we lama-lama. Quite scary, so I mean it. Sai lá, sai. Trabalha para o PCP para. Dad, não te entende? Eu ia na Madiuma, Marua e Enda. Uma não vou falar, você vou falar. É tu vai foi a mãe, vai falar onde? Eu ia não te oia, aí eu vou lá para matou fana, esse vai aí eu matou flori, e o mam lá para na, o te faz ele nem muito, o te alo faz te o to malava, sai e te o to malava sa o to mafuta para matou tina, mas bena o to você singa sa faz moia. Thank you so much. Awale na no MCM. Isso vai isso que isso. Amém. Você me salva. Mas eu vou mais do que lá, eu sou especial. Isso é uma vaga. Eu vou levar para o bar. I olo ingoa. O ola I whare le la aua na whanua wai lini te o ton mai pēr. Lea la e o mi atu lo ingoa. Nai lo ingoa o Luisa lea na tau atu ne. Ia. Pea ma le tolu vai asu talu ai. Sa mausa whanua o te awai atu ai le. Ia wala vai asu o kangi na I awa ingi o kangi ngi. Lea au ke kangi. Mosa no te awai atu ai makarsa. O le taimi tonu lava lea sa tinga I ngai lo atu. I knew where to look for inner peace. I lo awai atu I makarsa lea su le taia. Sa o wako mare tele o tala ma ni request o wako ma o tala no to ilo to mafa lang. O se tasi o na tala sanga po request o isa o wako ma o wai mo mo e wai e tu ina man marsa. O tu e fa ofisia le ma o se o tina. O tuma malangatu man marsa. Ele ma vai sa tal. Ele ma vai ona matala lo mo tu ma tal. Ai na ono mata. Ele asur le bona ma ke wetina. Sa o tal. Saya sa seminggu ya ni sa fapia no fa so atu lo to lo ese o te tang but somehow o te no mona lo ma fana o te loa ole a o to va ai lo tina pe a fapia o te fa maoni it's so ina inga papea me o tu ina o matara le o tu ina mai o te o lai ia ina o iloa inisi o ainga ma o ilunga I le Facebook le mali watina sa faso mai inisi o ainga inisi ko o tulanga la to te mana tua ina ai lo tina yeah. One of those memories that was shared with me by one of the cousins in New Zealand. Nasa mata tuan mo ke mga kuha at siyo la ula ko suyo ko Filipe.
e sau whai mai ko wal whale in between mom and grandma's house. I la wala kaitu. E sau whai mai alo tina i te tonu wal whale la ususu i mapala whale na ngau pile ka whale. Hey, wheko ke oai? Wako wheo ai? Ia, o se tina ote. That's how I remember my mom growing up in India. E ote. E tough. She's a tough woman. Ia, o ke masalo e so ole tough o Luisa i la. Sa o tough o e au o loko. Yeah, only see why I'm a no justifying I tell about mom being tough. Yeah, olong ko ka kile ai fo e se kan ka olang fa ngau le fa. E la ko mo sia ko le maka o sa whatever paro no maki no se kusuanga. Ilo o tup wa ilo like titi. Tu wa tu la o malu isa. E le me olong tino ngale anga ina fusuanga le mo pese. La ko isa. Ika long ko fasi. Fai long ko ko fo ia e sang kai au ele ko ko kingi na mo sia ilo maka. Ko fo i isa la so ai an fusu. Fusu Luisa ave ofisa ai Luisa fai. Ia ko mero kinga ke fusu. Le ko ko kingi a wagi o fa. So mom was that person in the down na lo. One of my fondest memories of my mother. She's always made me feel beautiful. Yo ke lo, le wo mama. Yo mai aku kuangi makua ia mai mai au le. Mai au le solo malua o le mea lava kas. Kau kala le box. Ale uso lai titi, male uso lai titi atu. Esa o nina. So, she's very talented. Sui. Telo lo atu tangata le bea matu fali le bea. Atu lo to be last minute, be a week ahead. Ia ole last minute ala ke fa mafa ia wa ese lo week ai wa pangaka ba last minute na ko mesusu. That means no sleep for mom. And more years to Kai and some to follow and a lot of nasu for me. Yeah, but yeah, that was her. Not just you. Okay, lo I say memory sa papel na sa talini ya. And if I know is also find for your bushes. Yeah, ole talin kinga mai tinga as Inga wa mako ilibelo ilimu ilafio akala mako mo ingi alisa kinga nga mai e nga wa no mako e sua ku fartsua ya Janet manga e fasino ile fai mo le so le quilt Hawaiian quilt. It wasn't just the normal so ile but in mika lo mako because she can do that Hawaiian quilt. Ile telo sa like I said before, my mom has always made me feel beautiful. Yeah, o se tasi o wala ni ke fai atino ina ile tula. E pule kasi fo i asu sa uma. Asu sa pule kasi fo. O le confession steak, o le fireside. E su i lava pule kasi fo. E prince, e lo kinga pule kasi fo. Yeah, and I guess I blame her for making me feel Sophia o le lei and Sophia the son. Yeah, but hey, everyone says that I look like my mom. So, my brothers and my sisters, just like mom, continue to my little pele masanga area mom ya mom so. Liasa, si lo sa faso tu ile usum tu. Tu lang ale matai tu lu. Ya. O te fase ina tala le aton me sa o ile usum tu e sa o ile usum le titi. Aya ile sa o ya o ro tu lu.
ke le lo ni lo makua po le ale anga sala lo ko lo ya mai. And yet, or ka malo le because singa mo kamo e vai kala vai. Kamo e maki o e awen whana mai awen emergency. Ia, ma'am, a whapea o iai se anga sala o e loa. Ari, yeah, it's all right. Se tasi o hae ngol mau sa o mana oe, te whaasoa tuai o le tūlanga lea i le matamawhtanga i le pea, o i alisa. I le tele o taimi o te an, e sa o le usu. E pei anga whamu e ngofo i Amerika pea i le mako ngofo ai o i alisa ma malokina. Ke lo kai ni pisi ngan wenga. A le vai aso le sa mali o lo tina i le stofi. Sa le isa o pase ngana whai le na vai aso. Tu wala o ngala whana. O whapea o le vai aso boi le ale sa au li isu e ngana o le vai aso. Le si vai aso. Le stofi le mo o sa u kula o whana o na alo i kua. Ke la. Lai sang whae me luki ngā, ilang sang whae ngā sai. Ia, mali tala lawa lea sa whaasoa tu e koe leo sumu tua. O lo fia ia ai e sang. Ai ngā ngau sau whae ia kua, whamailingi ngā luma kua. Kusi si o kamale sapsalu o kuka ia mau kakai. Whasala. Le lua se lau, o le siaki ngā wako le tuangane matua mai whātua ia shale, e le kala. O le siaki sa watu in the form of a check, e le itala ina. A lea ua o sau whae atu ewa mai, ua ai e lo kama le lua se lau. O le loma kua, pe mai ai whea, ai rako loa cherry maa losi. E rako loa cherry monga o ke kupe lima, so, o winga i o tina e whaangalo ngata. E lau le ka au lo kama. A alu se o kama i whaalawe a inga pe whea se pena. Haru le aso paru. O le whaapea ia, o le o lai kiki. A lai ku miso kama ai o, ke pamela, ea? Haru le aso paru. A le musu mea tea. E ika ke le lo makua ai maku ka whai o ai kunga o i e whali. She does not like to be left alone. E fia kala ngoa. Hon mea koe leo te whaftai ai nisi ula opa ia i alisa. O no tu nganga lea sa lato mana koe ai. I le asi o tina. And they found joy in conversing with her. I taimi e lato te asi atu ai o tina. O lo makua sa whaelo ala ka ngaka yung au kawha. Whether it's o se tangata o pa ia o matua rota i alisa o se se matua inga. E sa whaelo o mea uma sa o mea uma e le te tau o na ia whakamata ala i tangata. Ia. E alu tangata o iloa uma lo whaalong ka. O iloa uma ia mea whelua i sipo i inga. Ia iloa ngā lako Jerry a waku langa whaakau. Ia e mi ta lava lo tina i lan whanau. E pe o vaenga ia, you know, as Jerry mentioned, you know, we could go on and on. E tele lava ia ni tūranga e whapea o na pele ai tina na tanga. Ia male e mai wa umalo time. Yeah, but Mom, I hope wa e fia i se tausinga ana tama whakarota. Lo so, o ke le whai aku, I'm the prettiest. I'm your soul. I hope wa e alu lo tumali se tausinga. Sa whapea o ma me together with Ray and especially my daughters.
mai se lava lau pena ia Charlotte. O le amisia oe. E misia lava oe o le mafutanga ai mawhanawhana o teilo. O le ata tautu e mafuta. O te loka te lia oe manu. Na nui alo malama. O te whaia nei upu le soa face kiriso. Amen. Just telling my sister na family today, I don't know if I find I say my money, I buy a lot of, yeah, I said that man was in the face, oh, we didn't get a look at me, mom. Yeah. What will we? And this will be for mama or it'll be if you fight or not in a money way, but if you're more, a lot of blessings, my mom, my dad. Ilmaftanga mantinaya olay fala your mom. Tell you Jamie lunga lalo. Yeah. Mon mam flay usoma tu mani ono pelo tinai. Oh, kale penga ka. E ho ka venga ka lum ko mama winga e. Ka no pa ka lum ko assim. But mom, if you fale o la você não faz time. Olo tau singa ia te au. Lea foi se tau singa. Lo kama singa. Lea foi se o tina foi atu. Whamanga na mai. E benga ta o leo soi alo isa. On Friday, follow me con Pukuala Lao Martina. Yakata Leia. So, not Bawanga Upon a moment I don't kill it. I like to look at Celia for the morning. For me, I look at Leia for me. Is he Leia or am I come out? Okay, is he okay? All siblings and her siblings as well. E sila Fieltina, Fifi gele coke, Fifi gele mesumali. Yeah, since nga ako to fama tutu. The number one rule, 1 liter from the 1 liter long buy from the singing by this time. At this time, I'll over my 1 liter. O mara 1 liter e ma ke wai fa pe o ke lo ika ke oi o ke lo fa o so sela o pa no win ele me fai no so pa no que me vai ser o sela ke fa pe o ke lo ika o ke lo fa ke ni oi ele que não é mais King, but it's the least I could do. Okay, I'm going to find a cool man if I cool wing. So I'm going to tell you, and I don't know what I'm going to She wrote a letter on my diary. I laid her out, found out last week. She wrote down, Mama, I miss you. Mama, oi. I told her,
Ko he walo ma o foi le she loko. Ngas ka mai ko pusa isa. Lingi mai singa mea. Lingi singa mea mai lingi ki lingi lava. Lingi ki lingi lava. So on Saturday, wala au me katale alu e kinga mai isa she called and we were sitting outside of Apollo fa. Wala au katale kle sa mai no vai. Tau mi so vai isa. Li alu e fa ala au mo ko na biso mai. O katale lo mo na musu. Mai le vai suma ni nei ko. Mai le vai ko le mas au malu le just when Lou left na fa ka da pen ko. And maybe 5 minutes after drinking that Fanta. And it was just that time I didn't get back to her. Kulang Coke, kulang fi Miss Maria o Yura. It was just that time I found more glad for my alam may sumali kung gusto guys. Yeah, umanga ingule may sumali. Yeah, 5 minutes later, also lumasila. Yeah, and that's it. I didn't even wait. It was just about 5 minutes or less. Naman ako luksini. Yeah, what if I don't know ang luksini sa masa niya. If susami lang ang mama. And then, mama lang ang ulo. Yeah, Mom. Kaya fikir mo, oy. Pero fa siya house o mo. Manuel ang malanga. I love you so much, Mom. If I need to let yourself His grace, amen. Se não perceber, eu sou uma chupada, amor, nada. Take this out. Didn't know today would be our last. That I had to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I pray that you just walked right through that door. Tell me that I'm only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. At least it's on inside me, and I will hold on tight. No one face to question. Only God knows why. Just trust on the angel around the throne tonight. In the name of Jesus Christ, amen. Good morning. Yo, o Charlotte Tamaiteo. O ole daughter ole so grandma. And I'm also known as her princess. Because every time I have this song, auntie Fingo, no way, she'd always greet me with it. She'd always say, "Hi, my princess." Or, "Hi, my
FaceTime because she knows exactly that I love her so much. I don't li nga yo okay kai o siblings I okay nga yo. Kaya wala ya fast. Hello ko isa si mga grandpa avid dialysis. I like to cut this short because I like to bear my testimony that I know that she's in a better place now. And I get to see her every day with this. And I love her so much more than she loves me. In the name of Jesus Christ, amen. Meresi tomfai YouTube le video le mon mau le taso tili ia le atina le ainga olo fa peo una tala i temine olo i tala i tutuila temine ono le manunga tatu tai o tai mi nei ora tu na tu I simply so tina le ainga fa pe ona la tu ona cousins e tu ina mai ni la tu ma ama ia mo ma simply so tina le ainga ona so for la is musical number it's more than enough for la fa pe ona for ina ele malu grace ia me se foi ni se fa na tina so tu ina tu tai mi fa mon mo le I siblings in the fauna when it comes back. So soon minutes from more. Yeah. I have a message that was sent through by Auntie Julie. Yeah, la fati atu. Auntie Julie ole uso o tinala inga America. I learned how to
because of Ola. I learned how to make sikiu elengi at 12 years old because of her. Ale inga le whalau maka, e oke. A muleang yangi, e oke. When she receives her share of food, she smells it first and would say, ele ai seang yangi, o lea mea ai. Sister Ola took care of us, her little siblings, when mom and dad were no longer together. She worked hard to take care of Sopo and Luki and us, and his little siblings, She was protective of us, very protective and proud of us when we did good or not. Ola is proud of her family, her grandparents especially. I love you, Ola. Thank you for loving me. Alofa anga mea ati Julie. In the sopa Yesu Kiriso. Amen. Ia e whataro whātou tātou āhinga poto nei tūlau tai au. Ia o te mnātou la whai au masui o mātou lau siblings a umaloa. Ia ai e se whiwhai santala a wato e whestara. Salo le sa amata mai le umatua ia le ata o le sa au a o le wiki o le whanaunga. O au e se la lai o sa mai ai. So matua lava ia le matua fine ia ola. Au au e wi, o wika lau tala wi. E ilo tua fine e la ititia tientia o ia le wi mo. Ia ala ngai fōringa matua. O te le pole ai pewhai mai e so turi o tala. Ai e toa se fulu tolu whaatasi mātou o le whanau o le mātou tamā. Ia e whai mera waenga le e so o ia, so o ngai ia ono. A ola e so o ia tea. E so o ia tea papa e ola male au nei. Ai sa ola ki e ia tutu. O mawhawhawa i naso lai te tō whena maua mai e ola le ni te mālo tutu. Ia aina o mātara noa maola wana o sile li sia. So whena loftom tutu of mai se ngā la kula o kiriwa. Wa masai naru tiriwa i o kango a kau i a lu o lua lo kase. Ako maku e o i a Jeremy o ka ua lo anko. I o wate lai titi e ia. O whakula i a ia Antiola. O whenu of tam tutu of mai se ala foi makiriwa e o so i foi o i muri whamua. Ia na lui whala ia lau lau o loa i a masawa i a kiriwa. O le mea na e li ta ua e o lai lau vahenga re me na maua westa i o tutu. Pua whaftai lava te o se o so foi. Ia mole vai e nei foi o matutu fine matua. She's the eldest of the family. Ave foi le matu whanoa. E lea sona usawa le whare. Ia ai mai le wharai e le ngi mane sakakalo ola. O te ai ato whati a ola sori. O le susu o gei kalo sori. Whea mai ngari ai ia. O ngai susu ai ngai ia ka. Na latu le whane li sia so a watu e foi lana e ni maranalis. E whea mai e te so. Pia e mafu la o lisa whea. Ai, o ngai mafu ai ngari lisa. O ola e ono tausanga e matua e loktina. Ia ola. Ia au mea leito e ina na whai. Ia na le fia ia anko o liva lo tama. Ai o se ainga fia si o matua ainga. Whaftai o matua whiro ai foi manisi. Tua fine matua le ia whatuai. Thank you for making time to be here tonight. It really means a lot to all of us and to all our families. We're so grateful to have you all here today. They said, you know, when you unleash the power of family, this is what we get. We feel that love. And maybe but the reason why you're here today, because you have that love for someone who had an impact
in which we say thank you. Thank you so much. And whaftai tele la vaola, mo se afianga fo I o langa o I matauma. Yeah, and Mr. Fola Fanam, we really appreciate you. Proud to be your brother. Yeah, Mr. Foyo, Onga Foy, Sam Fayo Tato, Fatasi Mayai. O te lo le plan in there to my falangi, this is his plan. And no matter where we go, o fela meta to te go langane, always know that we have a home in heaven that we must tau tatonga wa ai o fia wa o masa ni la lo le tua ia le navno pa ia mo tato. It's never too late to make that change. In name fayo tato Lord, the reason why we come to this earth, the reason why we do what we do, why we worship the living God, why we testify of his son Jesus Christ, why we think so this is the only way back. So let's do it. O avanoa tato te maua and whaiona whalelea o tato ainga. Yeah, whalelea. There's no time e tai pe le whiwhiai. Of course, he never take me tato te le whiwhiai, but that doesn't mean tato te whewhuri tuai. Yeah, basically tato te sanga le whiwhiai lava. And I want you to know that I love my family so much and I love you all. This is the gospel of Jesus Christ. And I testify that the Lord lives. Soy full en tua, soy full nalo su Cristo, o lo isa nese mesi si mo tanto, ile suafa su Cristo. Amen. Au leo e wholo le ia lau tere, e afu lau tere o le oti. Oa e a mia, se mato tu whine, au se usiko. O e mana au dia o ia, te lua tati sua whatasi. Ia, o ai leipu o mea o le asa, ia I le na whaia le leipu o mea. O oe no e fwoi, o e fwoi e toi adis. O te awhero e atu pa I o a inga, mlua, a inga o tulitua, a pe fwoi ia si o mātou a inga. Mōli atu le nganga whaafte tere mōlo tō su mai na tala mai a awa. Mawalu mai e le ita e awa. Le fai upona fale wina se mona fanga iti se mona alofa man mafa fana o to o mai ele to pata simai na to ti sila e pai on pai foi le uso matua le to te awa o no matu fanama ya o le ya tau le sa o te lo ta ni ali te mai tai nei o mai I lo matu tina o matu tina o te ne na o sa no foi ta la ni lo tina o fa yen fel va na do fatima e le susu e le leile kuka, le leila ma peik, le leila langa I tonga, o le mtala langa alo tina, le leila toi mōna le nia, o le mafia via min falandina. A te nina a whaia la langa I tonga alo tina, o le manifi e le whaine. O te teletonu la o to mai mani ta leni mō mei, e le tina ia poto whine ia ona, mō mei lo matou. Tina.
o te whea lolo ko ele pei, ia mo le o koe mose o ngā mo e mako ai o le pei kai. Awa o e whapakanga ia apa no ki ngā, ia o whaile panunga o me fo i e mwhainga e le mwhainga o maa rosi ke mixing on le crust o le pai. Ia, alumi suka wha malpaka, ia e wha, ia wangi tau malpaka. Ia, o te whaapitai te ia ola. Sama le roe e tuni tua, ia peilawo ai ngā uma. E i teiki le leiai, e i teiki e wha le leiai. Ai se o talo no pēr mai manea. Nei e si teimi na o lua. Sa o tau tūri o whātou e se iai mai. Apea te ai. Ola. Whamangano mai au ka whaigua. I se mea o se iai ni tā ngā. Ia, wa uma. Le ise mea fulea pe i se ainga e le eini mea singa whapea. Ai e lau arunga nga wale alofa. O te whakutai ia ona. Ia ona. O te tūmatai lava ia te ia. Te taula ia tūlava ia te ia. O ia o le li o ainga. Sa o whai ili si te mi ona. Ai maupena whauna e tūla e mai. Ina ia mātua o veo o mātua tina. O le se mātua tina. O nā mo o ngā mo o nā sāwhi whinga. I le vea ima si tua ngana ia te ia. Ia. E ne wha awi i samtalanga. Ai. O te iwa ola. I le o si tangata leanga. Salo kuto whalonga hoi ola e sangata e sele kuto mānosi. Aola i titi sa i sa leo tele mai si tasi e whaia primary. Ia te aunga manawe. Sa solanga o sa umu e se a te minala mo e lang sa umu e whasa sa umu. E ili te inila le lai tau sa sanga. Ia. Ele i sepano. Ele fulfulu lele ia. Fulfulu lele ia na whanau. E whapena fu i nai u tei. E ese ni ngatu mawarunga o ia i se whurona uso. Ia. O te manatu. Ia. Mano no ia. Mai o te ngā. Ai. O te fia lava. I te lo aso ia e whapano to. Pe wha tonu pe wha whaina whea te o te nuku i lan mai. Mai. Ia whea tulu tā wale. Mai ia. Mai sau kupea ngā si whakau e sau whanguing. O whakau i o le kōku lava lana me i fi. Ia o tula me o le tātou whainga mana o mea. I o la wala lava le tasi. Ia tātou te uiai. Ia tau iai na ia. Tonu mai le nā. Asu. Ia a o tātou sauni. Tātou tāpenga iai. O te fia whai wina lai whai te unatu. Se whai ema lea o te unatu. Sosuani te. I whai no ola. O te lotu sia. Natu i o tina o lai alu a lai natu mai lama i te whana. E o mai. To those I love and those who love me. When I am gone, release me, let me go. I have so many things to see and do. You mustn't tie yourself to me with tears. Be thankful for our many beautiful years. I gave you my love. You can only guess how much. Gave me happiness. I thank you for your love you each have shown. But now it's time to travel on alone. So grieve a while for me, if grieve you must, and let your grief be comforted by trust. It's only for a time that we must part. So bless the memories within your heart. I won't be far away, for life goes on. So if you need me, call and I will come. Though you cannot. Sarofa, ia te ue mai wharoano, ia i mulua, ai mai sele te maa o leusu ia. Tu te. Ole, por falam le sa lo tu sipling ole, tu tina a o, ma o lo tu fingi na tina le pe. E ma te mai tu te maa. Ai ngon ma tina i, nua. Te uman. Wharitua ole, an pā amatu mau whapau. Nei te mata ma nei uso. E ase tu lewa lātu e maa marama mai manu tina mai whafo. E ase atu maa uom, i whesti ota.
uso alofa tele tina e ma ea pa te ia ni te mai tai o ia te mai tai alofa ia ma pa anga tu ma fa pau e uso ia tu te o ia ma ta o se fa na ia e tu ma wa e tu e se o le mai toi ia ia fo a ni te mai tai sa fo i New e sa fa per ma tu fa te se fo i se fa na ia pisa o sau i nei mo o le watu i le manu manu. Sa wha per ma o tau i mali nuna titile ia na whanua. O te ila me leo se mahima sa nuta mai ta ina i te au le titila ma o ia. E sa wha per no vili atu e vai aso o te au. Pe whai ngā luenga i le vai aso ni nei uno te iei ni te mnau mia. E whai mai li e o ia ma liu se o tina. Sa whai atu le rotu finia tina i leo pe. Ma liu ia. Ia sa va per ma tu fasto ta o e sim sole titi nat tita le mana mai o ma wolo fa ma sui ma tu tina te o sia tu singa ta ele tu muri fa te ale ala ma te e sa te fasto ta no fa ali ma sui lo tu te lo be na ma wole mo fa mi sui lo o ele e uso ele ni tai au ia te le la lo tato fata si le tu la tina ia ola Lai le fiong pa ia le no ala na whainga malanga fatasi ngalo na ainga ma le lua mai le tu ainga o manu le malanga manu mai ia i le polo inga le tu ina ua umi o na malanga noa malo na ainga i le so wā ma le lolo wā i le mamafa o ngā ruenga mamana le atua na tau i le lalolanga ina e noa o pi o le so wā lana malanga o na susua e le noa le wha malanga o le sā o tilo tilo o wa ai o na ia tango ai le se tasi o manu na ia ave ua malu le tau. Whapena le so. Le mawalunga le tātou whapaputonga i ona tupu maona e. Le mamalu mawalunga i la tau ua whapena ona mori mawina le nei asu. Le malanga lea. Le malanga lea lea walu e le toi fōi mai. Na iei leo lo ngona mani o ngā whawhaunga ma sap te talo le tātou whapatonga e hape a tātou pese mai. E se pese la o tō i nā atu. Ngā sa molia i tā Swafa tau na fonga. O le tawhae foi. Ia o le swafa ai au wara.
o le alo le dina o inga a tau ia o le alo lona winga a whaasina whainai o le wharetua o le wharetua o le alo le lilo mai a leo atu ua le maro i le nei mai tau o le tātou whora ia o le mātou leo mātou te whapoi e tuai le mamalunga o le nei lava whapoi a fwoi se sau o le nei fwoi ainga ia iai pēr le mawhitanga ma le soasani le tapa o le langa i le tātou whamoi moi le nei asohani a lunga o te toi ia au manu tauna vele fai ngā maranga le tina nei tāwhi mala o wale winga i le pa ia maa lunga o poto ia e tainane fwoi a inga paolo mangafa e mese le maa lunga le nei sauni ia whamanuia tele le tua i le a inga loto whaavau ma loto whanono ia iai le mawhanawhana o le atua. Anga le atua le sunga tai tai a le nei sauninga, e mesa le au whai ngā ruenga pa ia le atua, i le suafa o Iesu Christ. Amen. Tulou la sawan, tulou foi la tu, tulou la tabtara. Mo soli tu inai pa ia man malu, pa olo mga fitilangi. Ai mais, wal fa na wa tinau. Yo wal me la kinya pole tai ba libi. Sau mai pangai. Le ainga le to tino la vale holo me tu le paliu. Le uso tama rotina pa na wa tinya. Ya, ole la wa tu ne wo wala mayai. Na wa un pangai le wo sau fi ya samai. Na uta wa tu mari o tina. Pa ai lo mai le ainga o tina. Ya, ora mo mau. Originale sina no toro faiatia. Ai ta usava matu mafuta. Ya, nangan mari ni pa pula. Boso vai ele estupa. Ya. Olha, então não é o salvar. Se eu for uma vinha de uso ya. Apa, ora, ora vale ali. Olha. Olha isso. Salva igual. Para na FIFA cara na seu curso. Vamos viu? E na lei do sal. Ele fazia salva e esse plano de ai. Sal no leio. Ah, fino le porta i va turoro. Va na ua i altengila. E ora quale todo vana. Ora la breus. Ele fazia sia. Ora ai totino aneio. O tine o marido. La fioma le mea fimai. I le utau sa watu. Le fioma le mea fimai. Mai pagai. I to fa pia mai ai. Ni ai. Ni fa te tere mai pa. Ni ora to mai ka le usau. Awa ko wa ora la fioma la. Le to mai ko sa ko tika kara fa ya na ya. Ah le fioma ko le mea fimai. Ne no flo ko le. Ya. Tangata ya na maluma lo tu alofa. E foi yo na alma fa na. Ya ya se ese de. Pa aya pa dia na. Ma por ai na lo tu mamo. Eu ia no lo ali yo mai ma tu ai. Eu vai lo mai. Ale se yo. O mai lo tu no. So ma tu ai, ma lo vai o mai. Ya si awal balai na dia umat. Pau ne se malipa. Mareo mangan patu ai. Si boleh doa boleh doa. Ari bo. Si o foi ali vai boleh dinheiro batu. Dá para fazer tudo ele vai estar aí. Eu sou para mim né. Ah, eu for mas pau. Pra não vai por cima. Vai estar o dia. Vai ter que olhar. Warna jadi tentara umi, masa dia siapa batu tentara umi orang Pak Iwan menyalain jauh umat, ya lo pada macam mana lagi Pak Manuia kalau mana, usilan baik, ayat siapa pada waktunya, ya tutup maola, itu tentara lek, supaya ni ruangan awal lo cuma baru, siapa Yesus Kristus, amin. Hola,
sala e pe o ia fo e ko la tino ia ai o tu la e fia fa so atu sa mo ni ma tu sai mal ma to ma tanga ia ma le so le ia ola wow uneli e lona iva ili whanau e to sikunu mana to wha. Le ngano le siwa e ngale e ele si mato uso le o kaua ili sikuru kolu le ka usoa. Ia ai e to sikunu wha mato wau e lona iva ili whanau lea. O te mana tua ina ola ia so ia o mato laiti. O ola sa mai tamaina e ili a inga. Olo mātou tama, sa mātou nonofo whaatasi ai ma se tasi osu. Ia ua whai langi fo i fōlanga ia Emelina. O ia tau sanga sa mātou māfuta ai. I pei lava ola o se whainga o se prinsese e mātou grandma. E le tango ola i whai se whea. E whai umai a whea ia Mastenio Emelina e aro e au mai mea ai kua au, se itulo. I te tonu o le pā a le a onga nei pensenga. Ia e wha mai pai pa lava lo mātou usu lea. O winga ia sa whapena ona mātou ola ma o wapa ai ai. Ia ola. E se whainga e lo mātou grandmother lea. O se tasi o mea o ina mai ai. A wā o le leanga o le whainga. O le leanga fo ina rea meo a lea ia mātou. Ele alofa le ia mātou i nisi taimi. Ia, o nisi taimi. E whapele ta ita e whailunu moenga. Topena ranu moenga ma whai uma o koka ma mea uma e whaatono e mātou grandparents. Ia a ole le fiafi na aso. Ia tasi lava le lau mamoe. Ia whaatele le sua mai. Ia o mele le uma lava o mea whapena e taimi o mātou taumawhatanga le fiafi. Ia e tele lava ina ave umalelele ia ola. Ia ai sua vai asine lo matua. Ia ona o mai le si taimile na o le faia te au fatonu ina. A fa mai ata. Vai. A mo fai maga ana mea makapenga o makakofa. Ai au ngange. Ora ba ko mama o la ko mea ai. Ia sa o fia fatino na tulanga wa o mo wale na avanua o la o ai fia ai ke lo ma wena e asu me ai ola ia ai o te whawhetai i se mafutanga na le iso sa o ina mai ai le nganga alofa o lai ese le loto mahanosi le peo na moli mawina fo i nisi o whana ia ai o tele i o aula o tele whaataita i ei i tulanga lea ai ni me tāua sa aua o ina mai a te ia tina lava ona i ta ola le tangata ai a o ala taimi e ai atu ai o se tangata fo e fia tele e tautua i le mātou ainga ia ni te taimi wa whai me tō mumu ano matua ia e a whaile nā ua le lava fwina na whaasua ai o mea unga sa whai ai ua sa ola mona ina lava e esele alofa i lo mātou ainga e alofa i so se tangata o ia o se tangata e le leifo ina si o sui tele ni tā leni na ia o ao mai ia ona o le whataita inga lo mātou tina ia o te iloa e tele lava nisi tala sa whai ona mori mawina ai le leiva le mātou mawhitanga maola ia ai peitai o le awa uti lo tātou taimi wa le fua o mai e taitai o umana taimi ia o te whaafitai nei tau sanga e tele na mātou mawhitai whaafitai whaataita inga le lei whaafitai tutua i lau tau singa ia ola ia me se po i o se whanau o lua maua ia a tonu po ia o le a e usu stai a pe ona whai atu tamaiti ia e whaamanu ia ina lama oi ia ai o te lamona o le nei tu la o le a whaama atu ai sautana ia manu ia tele lo tātou wau fia wau whanga poto mai ia whaamanuia fo i le atua i le malanga a le uso nei ia o te whai ai le nei tautalanga i le suafo Jesu Kiriso. Amen.
So liso ia mana malu to feel ai wa pota mai wa la so feel tina ya ola o sina fia o trasava tama sisi sala vai la fia gucci tina ya ani ma ho so to feel mai to tarsia na fia ama bigele ni so tama ya ola sama tu Filipino macam orang yang dia lagi macam ni almono dan pawada ni kuasa macam ina mau macam fia ola vai ola cukup kali lu Cina si salah fai dan filio luki Josefa vai itu faham ni wo kalau lihat tu ya orang itu sufa dah usah aulia tua lutina tausanga mo fitis futu tausanga le yang ako mai pesema ma tawol bai ni na tia mo bai ya no fa ama mai uso china mai mi mo mai la ba fa ama ange ma lu mana to lu mai mi ila fia ko malanga china ni ya ola ma fa ama fa bai yo ai mo bua ma se ko ai no Jom ni lebih, kenapa boleh siapa yang tegas, orang main awal faham, malam boleh asal fia matu sama ni macam mana, boleh ada tuan malam, Cina Allah, jangan fikir lima orang, Yesus, Amin. Omisi me o lo toa ole ko sa fai sa mo ha mai ka ile o mina lo mis en ko sa ole e fai ko mo ala wa mus wa o ia le e ma sa mi a kuli mai a o ka pesi sa ma ia fi ka o yo ma sa ole ia o lai e fai ya o lai la ki o ya o mai ya fai la fa moi a kulo ele si kai ai asuma i le la o ma la yo le ya ele o se kinale o mina ya na pipelo kwa yale o la ma fai ya ele o mi la fa ele lo lai o i vai lo ele lo a mi mina le fai o vele kai mi wa be o samo college ya me fo ya le ku
uli mai le aonga i ko kolo ia ati ola e oe. E ane e whailanga e se upu monga ia e oe ni i loe o mahua. E le kere so kaini i ke mafu kaini ola. Ngā ima ku akasina pala aima. A e li ngalo fu ia ngā mio. E ni o whaimaku funo i pia pia whaimaku le maku i ni e whakawanu ngalo manuku i le fia ku ngalo i se sipe a whaise me te ukua i ai ai ese le maku anu whakaula. Ola la misi oe mo vinga mahalie. Mahalia kala ana paku i kaiasi. Kapia whakamua kulong kami lola ia. Ia e kwakulola mo pe kamo ngā i la lulunga pai. La misi o e ula pare ko i eise si e waku pamakala o maile inen auto. Me anga kere fia ai. Paule sa ku. Tai mo mua. Ya, e whaftai moni atu ngā whaftai si pisa ola ona taimi o lea a whaitato musical number. A mai a musical number ona tatala atu lea wanoa moni mausi toru pe wha ta inua minute o le tatou wi inga muli e maua le i tūlau e se lau tas ai ona tau sanga atu lea le uso ia Lily Andrews e uso lo matua e whai tatou tala whai whaftai. Ia, e se hoi le nganga e sarasipaya le nia wano tālo, tūna mai. Ia, pa manu lua te simato ainga ne mai whaala. Ia sa tau sua se wano ai, tūna mai taita i mo tātou. Ia, pa manu lua te hoi le ainga so tama, mai e sa pata. Ia ona o tato taimi. Ia e abia ia o whaima.
sui foi o tato ai nga tina se mon ma ia o lo ngo filu no sa tele ia o te sa mai la do bi ia o le so fino to te e mate so ma le lida ai o fa no mai i mon ma ia esa na yo o mon ma pe go fai tele la vai e mon ma so tonga ni e mo no to silfia na se e ato te ni lu tonga na esa o mato mon ma o so tonga ne sa fero pasi ne po tau no fo pe ta ua e ato ia ai fer bo ia ola ila lima ia masalo po fa pe ia ru ai o fer vai kiri vai fare o ai le no le tu mato fale se lo e se stai me fai le mon ma tonga ia le te o le ta o ma tonga ia na mea ia alo tonga ni e mo no e bisi so no tonga ia ai o tsaftani ia ola ile masama ola ma inda o matu ai ola tu matu ai sama tu fia sa e o to e se la pe tu mai tra sama tu fesi e o se la temi ia pasalo por matu tamale le le la matama o lai ina o te motu matua ele sama ta foi le facile tilo se me fai e ano ia fai masada mo ringa ku ka oran fai tu ai ngai ia na ku kan fai tu a ia ma ku vere no ma ka foi ia ia mena tem ele só vai mai ora fai o no titi so singa matu ino ma loa i pa ia sa pa pe lo no malanga mai foi la o pe ma no foi i fa ma tu e foi la ai ia se io mai la se nei ia o te fa ma no tu foi ia ai no tina ia fai po ia se foi so ma no tu na sa ia o tu lo fa na no Abangano foi tonga ola ia to sa foi no mazama ai o tero tere no so tonga te rola no sia ia no mazama ia o te noelo poli ana o so le mafa ia la ia no ne so fez que visto se
Ia o le whai mai nā atu per tiki. Ia longo ngoku per pasina ngā rifo whākoe ka panari. Nā wau tai a sao e ake oko. E sau kūta ranga ngā kofai. Ia o wapra ia mai kupe ia ora kurikua. Ma mea ai umare ko kongo kiriba. E whanga mua. Ia whakua mai rei pia ia rui. Wharengi kupe kiriba. Ia longo mingara. O kupe pasina ngā rifo whākoe kupe kiriba. Ia o le ana nā kaya. Ola. O si tangata e esere alofa ia tea. E ui na ma se ma wheroa. E ai foi taino e sawa i le pea e ala i foi ono ki roa ni se o solo. Tina ia ola e mai se lava pua wa pua ia mai a le ono tae o le ono la fiafi ono kore mkuka. Ia kore ana na o ino la wa e nga lea. E esere le o ma kama o la fiafi te le ola e o sa. Awa foi o awe o te roto mawalaru. La mala wa e nga ia e pe o amanina o amanina fia ola o ma ua e matele o mai mateo na ia na ia en fia lo so eta ola ia matia tsene la mala e una mena o sau o ate matsa baligi ia na kala pa ia e so ia se o tina ai le fanga winda oi ia o venga anga le lei si o matsa tsama pa stai fo ina fo tua awa ana le se no ala fo tua tama ma ai le masango fia te do ai no o sima o no le o la fo tua e o si le ai na ia ma mi te le la mala ia lo fa te le mai Karen mo oi si au tama o le si au tama fa lo ma sala balena ia ma te le lo mala ma o ma no fetsa lai o ta so ali fa ola ana fa bene ai se me no foi ta to le mo to lo tama se mo mo le pa no wa sa mai o uma na sa o ne deli no fua mai lan o te alofa te le mo o tina manuia tato vaso te ainga ia o lo to ainga foi a tutu yo mo tato i le i sa fel palai meli le stona e foi la i tua tu i le mele o i le man so lo le fi le stona ia foi palai meli o mo foi a ora le o ia esa o ia mo foi a o me o skomo em foi ele ia me o muffin me si bena o pizza o skongi o que mangu aí e ola e matia o mai maleli le o jeb o tam tua le o jeb ia maleli le la o le o li o muli vai tu ngani o le tu mai tu muli vai solmona atu se ngana le to fa to ola wa ma ma jemi no te e te mana tu ai ola ile pese le al primary e tilo tale mo ma fa mai o ta fe mai te mana tu ai lava o le me muli o te mana tu ai ola o tamo vol tamo tale na fa no motor di ti malo fo ma con i polo mo li ai le o na fanua e la ele tolo televisão lo foi tangi assistente e o le tangi la e foi le tangi no tangi la mas se futebol no to aí ele se aí uma logo mena fenta aí vai ele foi família se estava tola tele ni aí sa ta tauna la to tinha na fanua era to tinha o le albe fatalo na fanua ele tota i o tamai ai lo fiso le laulo vai lo vale o lai e o tu si fio o ia e ia so e fai mo le ABC e ia so le mo le ABC
ia lo ola, o lona grandchild, o le tamarana, le li leoniki, ia o leo mai aro i o se whanere, tu sai fo ima. E na wala au mai ana poi wha, maru mai tatu ai o leo mai alo, manuia whai whai tala. Ia o le siwaenga nau te mantua ia, ia ola. Sau ia ola mai New Zealand na oi Australia, o mono li ua me whanau o neki a Iosefa, ai no whana lo whale. Tu atu lola ia le ia aue, e toi au mai ia niki. E nofo ala ia. Ta maale ainga le tawa, le ala tolo mo. Ai me wai sau ngā mena ka. Le sau whea au ki sau i vōma meka. E atu ola, te ufo iau. Rā tolu tau sanga tau na nofo neki ia ua na ue toi sau e watu. Mai le aina na maa e salulu ngolo whale na mo tō ulu e lau mango hoi na. Ana o le toi sau e watu neki re koe wakua. O te whaftai lo whai au mai a ola, whaftai whai a tuitua. Tuitua hoi e resta ngā te whai ngofi e re ka le se te masawi. Au al mea la tuitua le lotu le voli. A umaro le voli ia o le tō luat fwoi le whonga. Ma te toi whitau fwoi le Australia, Wellington e maona tuitua wai te mai taila Mona Lisa. Mea nau te moli maua tuai, o te iloa le le iula, te iloa le tuitua, te iloa le le Jerry, o Luki. Ia male a inga o male o Iosefa ma Joseph. Josefa, ai sau i le petunu, e Joseph, ai tasi al tangata. Te mana tua lei foi la ona le mato o New Zealand, e asi Mona Lisa. Ele estão te vendo fi hoi, tangata ni Mona Lisa te no atu e no fatasi mo to fine mana e la to warta. Warta la pala, ma fta tu el warta pala ni le sa. Yo tengia foi a o le na warta na yo mo feito. Mo lo tatu na il fale. E tala o la ya. No wa fa malo lo na fa no me le au. E o le ia mai whaia o ngā o e rana ato e mana na ili na e ili to e lau o e sa e me tatu au te Yesu ia o le ili ala na e taulo taulu pia ta pisa e te whaftai a te ia e tele ho i le sona tau o tatu tina o tatu tina o muna na wale a o lau te li vai au te li vai au ia o lau o tau whina whana me whai o atu le motu wale seminare. Te le wa aia ia. O te whaftai fo ia te ia mo nouso. Ia mo whanau mo lea manono mo. Ia. Te tuanga me maa vo ia lotu wa he lenga te whamalosi fo ia. Tuli tua ia lotu. Ia o te malosi to he mo teite ia le lotu. Ia ola o te whaftai e whea mamoli mau o ngā luenga le tina o le ainga fo ia ola. Ia. O nau. O nei vaenga le leina o ene mātou maturaiti. Te moni maua te moni lava le. Le atal whaataka. Mai o moni lava le nei vaenga o mani o se vaenga tātou te whiroa e ngai tātou te maurulai. Te lofa te le aola. Te lofa i ona uso mo te whakatuangana. Mes whaila tō ainga i le bea. Te lofa whaila o Joseph. Te lofa whaila tō umalawa. Wale ainga ne lua te whainga pālai te whainga sāmo. Ia. Manuia tātou. O te le mua. Le mua i le se whapālanga leo na i lo School of Fish. I le Squaffers Quiz. Amen.
Mo au whamanianga e ala i lau tala le rei. Ma whai ai na mātou i loa. Le ala o mātou iai i nei e meisi fo i o le ala i ma whai o na mātou sāuni ai. E toi fo i atu ai e mau whatasi ma oelu mātou tana. Mātou te talo i le ngāna whaafatai. No le atala wha o le tanga na sauni e lo walo pele i Jesu Kiriso. Ma whai ai o na maua i mātou le amanoa. Te ma fo i atu ai e mau whatasi ma oe. E a whai mātou te usiusta e ma tausi e o wainga. Mātou te talo le atu ai whaamone. Whaamanuia i o mātou taitai. Ale e ka le sia e leise na mātou. O te putonga o ma whai o na mātou whaatasi ai e nei tu la. Mātou te talo mo sauninga o hulu mai mo le uso i aola. Whapena ona i ele anana o la lufio e tau te ina i mātou. Ina i whaama e ina i le manuia. Fo i le vi inga i a te oe le mātou tama. O le nāna mātou te talo. Whaatasi ai manisi o te talo lilo ale tangata la wailo. E ofu i nātou e whai e elo fina ngalo. E awalama o mātou roto e whaatau maanau. Whaamangalo mea o mātou se maansala i o luma. Mātou te whai ai nei te talo. I le nānga na noto maolalo. Mātou te halo lofa te le a te oe tama. E ala li swafo lo wa pele o Jesu Kiriso. Amen. O le sila fia te toa wai o e se refreshment te wha peon sa unia la inga. A ea ngai e te whakwe ma waile. Refreshment ma mone au. Tatou whatatale fo i le funeral service e a matatas. After
Yeah.
ka kia penga.